PT Ambang Barito Nusa Persada nang di usianya ke-15 terlihat semakin maju wan inovatif dalam memberikan pelayanan kepada bubuhan pengguna jasanya. Terlebih wayah ini perusahaan BUMD milik Pemprov Kalimantan Selatan itu telah menerapkan aplikasi online untuk memperlancar pelayanan publik. Senang sekali saya Maya Dahlia. PT Ambang Barito Nusa Persada nang di usianya ke-15 terlihat semakin maju wan inovatif dalam memberikan pelayanan kepada bubuhan pengguna jasanya. Terlebih, wayah ini perusahaan BUMD milik Pemprov Kalimantan Selatan itu telah menerapkan aplikasi online untuk memperlancar pelayanan publik. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV di sela-sela Anniversary and Stakeholder Gathering PT Ambah Pers di Hotel Kindai Best Western, Jalan A. Yani Pal 4,5, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Selasa 26 Maret 2019, sangat memberikan apresiasi kepada Ambah Pers nang telah memberikan pelayanan melalui aplikasi online karena sejalan wan bersinergi dengan program Smart City nang kini dilakukan Pemko Banjarmasin. Lantaran bubuhan customer bisa mengurus langsung surat menyurat wan kada lagi datang ke kantor, sehingga harus menjadi nang terdepan untuk pelayanan jalur tol sungai di Indonesia. Menurut politisi PKS ini, Banjarmasin merupakan kota sungai wan sudah selayaknya pemanfaatan sumber daya alamnya dilakukan semaksimal mungkin, terutama untuk kepentingan arus barang jasa wan perkembangan perekonomian di Kalimantan Selatan. Ibnu Sina pun berharap ke depannya PT Ambang Barito Nusa Persada bisa tetap eksis sebagai salah satu perusahaan dalam bidang bisnis tol sungai karena hampir kadada perusahaan di Indonesia nang seperti ini. Ini memang jarang perusahaan ada di Indonesia seperti ini, harus tetap ke depan dan memberikan pelayanan terbaik bagi seluruh customernya, apalagi tadi sudah di-launching pakai aplikasi. Jadi para customer itu bisa langsung mengurus surat menyurat dan sebagainya, tidak lagi datang ke kantor. Itu sudah luar biasa dan itu sangat bersinergi dengan program Smart City, ya, Kota Banjarmasin, sehingga harus menjadi yang terdepan untuk pelayanan tol sungai di Indonesia. Itu seiring dong dengan Banjarmasin yang telah Smart City. Ya, oke lah. Itu kan memang karena Banjarmasin juga kota sungai, dimanfaatkan semaksimal mungkin sumber daya sungainya untuk kepentingan arus barang dan jasa dan perkembangan ekonomi Kalimantan Selatan. PT Ambah Pers, ujar Ibnu Sina, harus tetap menjadi nang terdepan wan memberikan pelayanan terbaik bagi seluruh customernya.